havas la saman ĉambron. Ĉu vi ne parolis Esperanton? Se vi diris pardonu. No, se ol pri kio vi parolas? Mi esperantiĝis en Karlskoga altlernejo en Svedio. Kaj mia instruisto Lars Forsman dum de kvin jaroj instruis Esperanton en la altlernejo. Kaj poste li skribis verkis libron en sveda lingvo pri la historio de la instruado en Karlskoga. Movada historio, historio de samhold. Kaj li et stu for min sias min, kaj estas foto de min. Du, laŭ mia opinio, estas tre bona libro. Ĉu vi povas montri al ni la foton? Ah, mi pensas ke ti estas tro malgranda por via tie estas mi kaj estas skribita Ole Terkelsen kaj bla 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 bla. Ĉu Ole, ĉu vi estas diligenta lernanto? Jes, mi estas tre diligenta kaj mi ege rapide lernis Esperanton laŭ Lars Forsman. Ja, kiam mi alvenis, mi ne kapablis paroli. Sed antaŭe mi tajpis ok libron, ok tradukon de Schleicher. Do, mi fakte esperantigis laŭ naturmetodo, tajpante, kaj do mi sciis multe da vortoj, sed mi neniam parolis. Kaj do dum kelkaj semajnoj subite mi kapablis paroli Esperanton. Mi povas aĉeti ĝin kontraŭ naŭdekoj. Bedaŭrinde, mi ne povas hodiaŭ. Kaj ankaŭ estas en sveda lingvo. Yes.